Дёргелиде Абдулхалыкъ деген Дёргелини будуну болуп ишлеп тургъан улан бар. Шону англап, мен шулай бир хабарны, шо ичкичи адамны гёмегенде шулай болгъан, олай болгъан деп, шону оьзю бизге гелгенде шогъар сорагъанман. Я, шулай бир затлар англагъанман, сени авзунгдан эшитме сюемен шону, нечик болгъан эди? Шо шулай айтды. Шолай бир Дёргелиде бир адам оьлюп, шолай ичкичи адам эди, деди. Шону къабургъа салмагъа тюшдюм, деди. Къабургъа салып зат этген заманда эс этип йибердим, деди. Башы кёкге багъып айланып, къыблагъа багъып салынгъан къабургъа, башы оьрге багъып, кёкге багъып айланып къалгъан эди, деди. Бети оьрге бакъгъан эди, деди. Шо заман булай салагъанда хантав болуп, шулай болгъандыр деп, къайтарып къыблагъа бакъдырып башын салдым, деди. Сонг бир гесекден дагъы да онда бираз доланып, о къабурну заты булан, бирдагъы шо якъгъа багъып, шо зат этгенде, дагъы да башы айланып табулду, деди. Кёкге багъып. Шо заман къоркъуп, къабурдан чыгъып къалдым, деди. Шу болгъан затны, шу Абдулхалыкъ айтагъан затны Ибну Масъуд радияллагьу ангьу асгьаба айтгъан сёз бар. Пайхаммарны асгьабасы. О айта болгъан, радияллагьу ангьу, ичкичи адамны деп айта болгъан. Оьлгенде сиз шону гёмюгюз, сонг къайтарып къабурун ачыгъыз. Шо къыблагъа арт берип табулмаса, мени оьлтюрме ихтияр этемен деп айта болгъан. Шо Ибну Масъуд айтагъан сёзню гертилигин шо адам шо оьлюде гёрдю. Муна бу сагьатда да бар адам Абдулхалыкъ деп Дёргелиде.